Membru Parlamentu Nasionál husu governu atu halo rezolusaun ida hodi kontrola presu sasán ne'ebé kontinua aas iha merkadoria. Tuir deputadu sira-nia fiskalizasaun iha baze hatudu realidade kompañia sira ne'ebé fornese mina ba instituisaun sira ho presu kontinua aas liu kompara ho kompañia sira seluk. Tanba ne'e nia husu governu atu halo rezolusaun ida hodi bele kontrola presu sasán, nune'e bele iha estandarizasaun ba presu iha merkadu. Atu hato'o ba husu ba governu, bele karik hahú halo ona rezolusaun ruma hodi kontrola presu sasán. Ita haree realmente iha ita-nia rai, ita-nia povu, ekonomia ne'ebé la natoon, mas depois kompañia sira halo presu sasán tuir fali de'it sira-nia, ou presu sasán tuir fali de'it sira-nia hakarak. I realmente ha'u hakarak sita liu kona-ba kompañia sira ne'ebé fornese mina ba instituisaun sira. Tuir informasaun ne'ebé ha'u simu husi Konsellu dos Kombatentes da Libertasaun Nasionál katak kompañia ida ne'ebé fornese mina ba sira ne'e presu karu liu kompara ho kompañia sira seluk. Tanba ne'e mak ha'u hanoin dehan liuhusi biban ida-ne'e, lalika hein tan tempu karik atu ajuda neutraliza sasán folin iha ita-nia rai, di'ak liu governu halo ona rezolusaun ruma para bele kontrola presu. Sasán folin iha nasaun ne'e tenke iha estandarizasaun. Terseiru, Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa hateten, kona-ba fornesedór mina ne'ebé ho presu la hanesan iha merkadu, governu sei envia ba ministériu relevante, liuliu Ministériu Finansas, atu toma atensaun ba kestaun ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.